To labangso pini pherangke amei kepha along nangchetongdun Sar Jiren Terang alangli Kra Longdun maiphu. Kardom. Lapen adunthu dothulang netum along kaike labang aron barim apharman klemrappet damrappet. Netum along non nangchetongdun do Porton Ronghang alangli ke DDIYC. Kardom. Ahin pen. Lapen netum along dothulang rong asar rup asar ser akorte rup akorte atum sitame nangchetongdun do. Labangso netum Hanboka Sarthe Teron arong, arong asar amen Sar Dhoni Teron. Kardom. Lapen adunthu netum labangso Sarthe Teron arong along amekar dothulang. Alangli ke ilitum pi kathi, po kathi, ve kathi, che kathi, ve dimro, che dimro. Labangso amaro kecharipon ahemphu lo Sar Ruben Hanse. Kardom. Lapen dothulang netum along alangli heloving abang sitame nangchetongdun Bura Teron arong, arong asar alangli men lake Jameson Teron. Kardom. Lapen nelitum along labangso amei along nangchetongdun dothulang alangli Langparpan Langtuk Rongpi arong pen nangchetongdun Sar Ojit Teron. Pen netum along nangchetongdun dothulang, ilitum aron barim along kaike bitung isi klemrappet damrappet, cherap chetorapet. Alangli rong abang ke Rongpi Vosaru arong, alangli men Lipson. Oh, Lipson Rongpi. Oh, Lipson Rongpi. Lapen la alangli along nangcherapdun, kaike alanglitum damrappet dorapet alangli Rongphar sangho kehai alangli sitame nangchetongdun amen punya. Oh, Highway Rongphar. Netum along nangchetongdun dothulang Arlong Pira pen sitame alanglitum ta ilitum along la aron barim apharman kaike cherap chetorapet, klemrappet damrappet. Alangli men neli ta ramponpo, Robison Tokbi. Lapen dothulang netum along alangli ke labangso Karbi Anglong along ilitum kaike tame birta chala kepachethang. Alangli along pensi me heno, me abirta heno abirta sitame ilitum longponlo. Alangli men sitame sar aphan amen sitame neli ta ramponpo, Sar Ruby Killing. Alangli sitame nangchetongdun labangso amei along. Lapen dothulang netum klemrappet damrappet la Hemphu Mukrang Rasinja pu labangso Nilip aro along sitame alangli kacherap kachetodun abang lo. Meiphu, oh, meiphu Sar Dilip Hanse. Alangli mo ladak arong asar aphan neli pu amlo rong asar arpu si neli pachini chot. Alangli sitame labangso ilitum aron barim along Hemphu Mukrang Rasinja labangso ahamphang along alangli tame chunbang asai si alangli klem-ikbom, Sar Dhoni Teron ke arpu hini alangli klemponbom. Kardom. Pen nelitum along nangchetongdun dothulang, netum hamphang isi hamchong isi kaike klemrappet damrappet Sar Romesh Killing alangli sitame nangchetongdun. Kardom. Anwar pu. Anwar so. Lasi, oh, neli men nangchethan nangkokpo, nelitum labangso Karbi Karbak, Karbi nim kachinghon, dhorom kachinghon, jutang kachinghon labangso amen pen netum thekthedet sitame hamphang isi, hamchong isi, kaike netum klemrappet damrappet. Neli men sitame chethanpo, neli men Sonro Hanse, labangso Hanboka Sarthe Teron arong amekar. Lasi labangso apherangke amei kepha nangkok la nelitum aron barim apharman. Lasi la Duar Bagori along kedo karkli kaphejo adhorom kirim atum an, nim jutang kirim atum an. Labangso atok ano kedo sitame labangso 20 tarik 7 arni kachetongdunpetji aphansi nanglitum pherangke abitung aphan phasi netum labangso amei nanglitum aphan nangchohang pensi biponlo, lasi labangso amohor kenep, mate labangso alamthe nangnepdun alanglitum aphan tame neli ahin pen chorosi neli lamthe la-ansi ington-ikkoklo, kardom. Ji 20 tarik 7. Pithe puthe aklam Nihang Rongkethe Sai Sport Complex 5 mile pu labangso adim, aron barim kekroi, aron, nim, Karbi anim kekroi abangphu bangphi arat Karbi Anglong angkangpi pen meipi kepadoji labangso alam aphuthak nelitum kadokave Duar Bagori hoi penta jitu Duar Bagori along kedo atok ano Karbi anim kekroi abangphu do-an aphan nelitum atok ano kedo atum aphan ta nelitum labangso pini arni pen nelitum do-an ke atok ano birta chepisi mane ongdung armu labangso arni nelitum pachetongdunpo pusi nelitum pini dak kachingvai kadokave rong asar rong asar atum pen. Lasi pherangke athengno nelitum pachinidun alamthe ke lahelo.